الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ткъа вай Риядус-Салихьин аьлла жайна доьшуш дара вай. Тахана вай доьшур долу хьадис Абу ХӀурайрата хьаделла ду иза, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Пайхамара олуш хезира шена боху Абу ХӀурайрата: إن ثلاثة من بني إسرائيل. Бану Исраилха кхо стаг вара, أبرص وأقرع وأعمى. ТӀаккха проказа, прокажённый вара цхьаъ, и проказа цамгар йолуш, важа меш ваьхьа ерг вара, важа бӀаьрзе вара. أراد الله أن يبتليهم فبعث إليهم ملكا. АллахӀ Дала лиира уьш зе. Царна тӀе малик дахийтира Дала. فأتى الأبرص فقال. И барас цамгар долчу стагана тӀе а деана малико элира: أي شيء أحب إليك؟ Хьуна уггар дезаш долу хӀума хӀун ду аьлла. قال, цу стага элира: لون حسن, хаза чкъор ду-кх, хаза бос бу-кх, وجلد حسن, хаза чкъор а ду-кх. ويذهب عني الذي قد قذرني الناس. Нахана соьгахь вон хеташ, маьттаза хеташ долу хӀума дӀадаларе а сатуьйсу-кх ас, иза а ду-кх суна дезарг. فمسحه, эцу малика тӀе куьг хьаькхира цунна. فذهب عنه قذره, тӀаккха цуьнгахь долу и сакхт, нахана ирча хеташ долу хӀума дӀаделира. وأعطي لونا حسنا, цунна хаза бос белира цу стагана. Проказа дӀа а яьлла, хаза чкъор долуш, хаза бос болуш дӀахӀоьттира иза. قال, цу малика элира цуьнга: فأي المال أحب إليك؟ Хьуна уггар дукха дезаш долу даьхни муьлха ду тӀаккха? قال: الإبل, цу стага элира, эмкал еза шена аьлла. أو قال: البقر, я бежани деза шена элира цо, شك الراوي, хьадис дийцинарг рави шек ваьлла цо муьлха аьлла. فأعطي ناقة عشراء, цунна яхка езаш йолу эмкал елира цунна. فقال, цу малика элира цуьнга: بارك الله لك فيها, Дала эцу эмкалгахь беркат дойла хьуна аьлла. Иштта дуӀа дина дӀадахара и малик. فأتى الأقرع فقال, цул тӀаьхьа меш охьаэгна волуш волчу стаганна тӀедеара и малик, цо элира цуьнга: أي شيء أحب إليك؟ Хьуна уггар дезаш долу хӀума хӀун ду аьлла. قال: شعر حسن, цо элира, шена дезар-кх, хаза месаш езар-кх шена. ويذهب عني هذا الذي قذرني الناس. Нахана соьгахь и ца дезаш долу хӀума дӀадаларе а сатуьйсура-кх ас. И дӀадаларе а сатуьйсура ша, и ца хилийта лаьара шена. فمسحه فذهب عنه. Цу малика цунна тӀе куьг хьаькхира, цунна тӀе куьг хьаькхчи, цуьнгахь долу и дӀаделира, цуьнгахь йолу и сакхт дӀаделира цунна. وأعطي شعرا حسنا, цунна хаза месаш елира. قال: فأي المال أحب إليك؟ Эцу малико элира цуьнга: хьуна муьлха даьхни деза уггар дукха? قال: البقر. Цу стага элира, бежани деза шена аьлла. فأعطي بقرة حاملا. ТӀаккха бахка безаш болу етт белира цунна. وقال, эцу малика элира: بارك الله لك فيها. Дала беркат дойла хьуна эцу даьхнех. فأتى الأعمى. БӀаьрзе стагана тӀедеира и малик. فقال: أي شيء أحب إليك؟ Цо элира: хьуна уггар дукха дезаш долу хӀума хӀун ду аьлла. Эцу бӀаьрзе стага элира: أن يرد الله إلي بصري فأبصر الناس. Суна уггар дезаш долу хӀума иза бӀаьрса дара-кх, Дала суна бӀаьрса юхадерзар дезара суна, нах гур болуш суна. فمسحه فرد الله إليه بصره. Цунна тӀе куьг хьаькхира малико. АллахӀ Дала цунна и бӀаьрса юхадерзийра. قال: فأي المال أحب إليك؟ Малика элира цуьнга: хьуна уггар дезаш долу даьхни муьлха ду аьлла. قال: الغنم. Цо элира, уьстагӀий деза-кх шена аьлла. فأعطي شاة والدة. Иштта бехкара болуш болу уьстагӀ белира цунна. فأنتج هذان وولد هذا، فكان لهذا واد من الإبل، ولهذا من البقر، ولهذا واد من الغنم. ТӀаккха хӀоранна а царах эмкал, бежний, уьш а церан, уьш дебара уьш. Иштта хӀокхунна белла болу уьстагӀ иза деба болабелира, шортта тӀаьхье яьржира. Аре дӀалаьцна эмкалш яра цхьанний, вукхунна аре дӀалаьцна бежний дара, вукхунна аре дӀалаьцна жа дара. Даьржинера церан даьхни, дуккха даьхни тӀедеанера кхеран. Могашалла а ю кхеран, даьхни ду кхеран. Адамо уггар сатуьйсуш долу ши хӀума ду кхин ши. Дукха хьолехьа, могашалла йоцуш волчу стаганна цунна цхьа а хӀума ца оьшу, могашалла санна. Даьхни доцучу стаганна цунна дагахь хӀума ца ло даьхни бай. Хьан могашалла а хилча, хьан даьхни а хилчи, сагаттар кӀезиг хуьлу хьан кхидолчу хӀуманна. А и хӀума долуш ду кхарна делла. Къелла а Ӏаьвшина бу уьш, цамгар а Ӏаьвшина бу уьш. Цунна мах хаа безаш бу-кх уьш. Къеллин мах хаа беза царна, цамгарийн мах хаа беза царна, даьхнийн мах хаа беза царна, могашаллин мах хаа беза царна. А хӀума ца Ӏаьвшича, хӀума тӀе ца кхаьчча, ца хаьа-кх хьуна иза. Дийцарх, хазарх тӀеӀоттаелча, шатайпа хуьлу иза. И дийцархий, хазархий, цунах цхьа кхачам ца хуьлу. Иштта шайн даьхний шортта а долуш Ӏаш болу хӀорш, хан-зама дӀаелира. ثم إنه أتى الأبرص في صورته وهيئته. Цул тӀаьхьа и малик юха а деара. Шен хьалха хиллачу суьртехь, иштта эцу куьцехь деара иза. فقال, цо элира: رجل مسكين قد انقطعت بي الحبال في سفري. Ша къен стаг ву ша. ХӀокху некъахь ша цӀа кхачор волу бахьанаш дӀахаьдда-кх. فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Тахана со воьдучу метте дӀакхачар дан ма дац сан, АллахӀ Делаца я, цул тӀаьхьа хьоьца бен я. Вайн Дала а дӀакхачийча, цул тӀаьхьа шена гӀо а дича бен кхочур ма вац ша аьлла. أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن. Ас доьху хьоьга, хьуна хаза чкъор а, хаза бос белла волчу Делаца. والمال, даьхни хьуна делла волу Делаца доьху ас хьоьга. ХӀун ду ас хьоьга доьхург? بعيرا أتبلغ به في سفري. Цхьа эмкал лохьа, со сайн некъахь дӀакхочур волуш, цӀа кхочур волуш. Цхьа эмкал лохьа. فقال, цу стага элира, цхьана хенахь прокажённый хилла волуш волу. Нах хӀокхунца охьахиъча а, вон хеташ хилла волу, даьхни доцуш хилла волу. Кхета везаш вара кхара вара шена тӀевеана волчу стагах. Делахь ца кхийтира хӀара. Цуьнан хьолах ца кхийтира хӀара. Шен хьал дицделира хӀокхунна. Цо кхо элира: الحقوق كثيرة. Хьакъаш дукха ду, дан дезаш хӀуманаш дукха ду. Цу малика элира: كأني أعرفك. Хьо вевзаш санна хета суна. ألم تكن أبرص يقذرك الناس؟ Хьо вацара? И барас цамгар долуш вацара хьо? Нахана хьо цхьа вон хеташ, нах хьоьх цхьа дӀакъехкаш вацара хьо? فقيرا, къен вацара хьо? فأعطاك الله, Дала даьхни ма делла хьуна. Цу стага хӀун элира? Цо элира: إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر. ХӀара даьхни суна диссина ду воккхачунгара. Цо цуьнгара иштта хьаоьцуш хьадеана дара. Оцу тхан баккхийчарах дайшкара дуьйниг хьадогӀуш дара. Я унаследовал это имущество от наших предков, а не от своих предков. Иштта боху цо. فقال, цу малика элира: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. А хьо нагахь санна харц луьйш валахь, АллахӀ Дала хьо хиллачу хьоле верзавойла хьо аьлла. СубхьаналлахӀ. Дала хьайна делла долу ниӀмат ахь цунна инкарло яра, и ниӀмат дӀадоккхуш хӀуманах ду иза. Дала ахь хьайна делла долу ниӀмат, ахь цу Деле и ца диллар, и хьан ниӀмат дӀадер ду, беркат дӀадер ду. Дала делла хӀара суна ца олуша, иштта тхайн дайшкара дуьйниг хьадогӀуш ду хӀара тхан, боху цо. Унаследовать дина ша бах цо и даьхни, дан ма ца дина цо. Дала шен дина ниӀмат, Аллах дина кхара суна, Аллах делла кхара суна аьлла, тӀе ца лоцуш инкарло йо цо. Цо и дича, иштта доӀа дира малико цунна. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لهذا. Цул тӀаьхьа и месаш ца йолуш хилла верг вара, и меш ваӀекал волу. Цунна тӀедеара и, иштта шен суьртахь и малика. Цуьнга, хьо хьалхарчуьнга ма-аллара элира цо. Иштта, иштта дӀакхача везаш вара ша, некъахь висина ша бохуш, и дерриг дийцира. ورد عليه مثل ما رد هذا. Хьо хьалхарчо санна, хӀокхо юхатуьйхира кхин стаг. Иштта жоп делла. ХӀара тхайн дайшкахь дуьйниг хьадогӀуш ду тхан, иштта, иштта карадеана ду хӀара сан даьхни. Цхьа хӀума ца элира цо цунна. فقال, ткъа малик цунна иштта доӀа дира: إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. Нагахь санна хьо харц луьйш валахь, Аллах Дала хьо хьалха хиллачу хьоле верзавойла хьо. وأتى الأعمى في صورته وهيئته. Цул тӀаьхьа малик деара бӀаьрзе стаг волчу. فقال, цо элира: رجل مسكين, со къен стаг ву, وابن سبيل, некъахо ву со, انقطعت بي الحبال في سفري, некъа со цӀа кхачор волу бахьанаш дӀахаьдда сан. فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك. Тахана со цӀа кхачор ма вац цхьамма а, Аллах Дала а, цул тӀаьхьа ахьа а. То есть ахьа цхьа суна бахьана дича, гӀуллакх дича, гӀо дича, тӀаккха а кхочур ву со Аллах Делан пурбанца. أسألك بالذي رد عليك بصرك. Ас доьху хьоьга, хьуна бӀаьрса юхадерзийна волчу Делаца. شاة أتبلغ بها في سفري. Цхьа уьстагӀ. Цуьнца со сайн цӀа кхочур волуш. فقال, эцу бӀаьрзе хилла волчу стага элира: قد كنت أعمى, со бӀаьрзе вара. فرد الله إلي بصري, Дала сан бӀаьрса юхадерзийра. فخذ ما شئت ودع ما شئت. Хьайн луъург хьаэца, хьайн луъург Ӏадда а дита. فوالله ما أجهدك اليوم بشيء أخذته لله. Ахь хӀуъу тахана хьаэцахь а, ас хьуна хало йийр ма яц. Ахь Делан дуьхьа хьан мел эцна долу хӀума, ас хьуна цхьа а хало йийр ма яц, и хӀунда эцна ахь, хӀара ца оьшу, кхиниг эций бохуш. Цхьа а хало йийр ма яц хьуна ас хьуна. Хьайн луъург хьаэца бах цо цуьнга. СубхьаналлахӀ. БӀаьрзе стаг, цо Дала шена дина долу ниӀмат тӀелаьцна. Вара ша бӀаьрзе, Дала бӀаьрса юхадерзийна шена. Даьхни хьайн луъург хьаэца бах цо. Пис вац иза, комаьрша ву иза, къечу стеган гӀуллакхе хьожуш ву иза. فقال, цу малика элира: أمسك مالك. Ӏаддита хьайн даьхни. Ӏаддита хьайгахь. فإنما ابتليتم. Шу Дала зуьйш дара шуна. Шу зуьйш дара. وقد رضي الله عنك. АллахӀ хьуна реза хилла хьуна. وسخط على صاحبيك. Хьан вукху шина накъостана АллахӀ оьгӀазвахна хьуна. СубхьаналлахӀ. Иштта зерра испытание ю иза. Иза халонца хуьлу испытание. ХӀокху кхаа стаге ма хиллара. Дуьххьара халонца ма хилла церан испытание. И зер. Цомгуш хиларца, бӀаьрзе хиларца, къе хиларца. Халонца зийна-кх уьш Дала. Цул тӀаьхьа аьттонца зийна уьш Дала. Могушаллица зийна уьш. Даьхница зийна уьш. Делахь халонан тӀехь чекхваьллехь а, аьттонгахь чекх ца велира шиъ. Эццахь зуьйчу хенахь. Тахана иштта хӀуманаш ма дуккха вайна. Хийла халонгахь чекхволий стаг хуьлу, амма аьттонга ваьлча, эццахь Ӏехало-кх иза. Нийсачу новкъах дӀатуьллу иза. Нийса новкъа тӀера дӀаволу иза. Эццахь Ӏехало-кх иза. Дуьненан паргӀатонах, дуьненан даьхнех Ӏеха а лой, галволу иза. Эццахь шена Дала елла йолчу испытанех чекх ца вало-кх иза. Вайшиъ шайшинна хиллачу хьоле юхаверзийначух, тера ду схьагучу суьртехь. Делахь хӀокхунна Дала даьхни дитина, бӀаьрса дитина. ХӀунда аьлча Дала шена дина долу ниӀмат юха ца тоьхна цо. Цунна баркалла аьлла цо. Хьо Далла баркалла олуш мел ву, Дала хьо кхин а сов воккхуш ву хьуна делла долчу ниӀматехь. Аятехь ма-аллара АллахӀа: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аш шукур дахь, аш шу сов даххане дохур ду. ХӀокху хьадисехь пайданаш бу вайна, иза дуьххьара, маликаш, уьш хилар, уьш существовать деш хилар, тӀаккха уьш Дала кхоьллина кхоллар ду иза, тӀаккха Ӏаламун гӀайби ду иза, вайна гуш доцуш долу Ӏалам ду иза. Дала нуьрах кхоьллина ду уьш, царна АллахӀ Ӏазза ва Жалла ницкъ белла. Даим АллахӀана муьтӀахь хуьлуш ду уьш, АллахӀана Ӏеса а ца хуьлу уьш, АллахӀа де аьлларг дан а до цара. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна Дала цу маликан ницкъ белла адамийн суртахь тардала а. Адамашна тӀе иштта деана иза, адамийн суртахь тарра а делла. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу. Нагахь санна хьо Дала халонца зийнехь, цу тӀехь АллахӀ Дала хьо аттонца а зе герга ду хьуна. Цундела шинна а зерехь, шинна а испытанехь халонца а, аттонца а чекхвала везаш хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу. Адамашна Дала луш долу ниӀмат иза тайп-тайпана ду. Цхьаволчунна могушалла, цхьаволчунна йоцуш хуьлу. Цхьаволчунна даьхни ло, цхьаверг доцуш хуьлу. Делахь а шиъ а Дала зуьйш ву-кх и шиъ. ХӀоранна а шен-шен кепара зер ду. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу Делан сифат хилар, АллахӀан сифат ду, реза хилар а, оьгӀазвахар а. Цуьнца там бар а. Цуьнца там бар. Дуккха аяташкахь а, хьадисашкахь а ма дарра иза. Вай оьгӀазвахарх а, вай реза хиларх тера дац иза. АллахӀан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза. Иштта пайда бу хӀокху хьадисехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна хьалха дӀабахана болу нехан дийцарш дуьйцуш хилла царна. Царна терго хилийтархьама, иштта вайна царах, цунах терго хилийтархьама. Иштта Абу ЯӀла Шаддад ибн Авс ва боху, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар элира: «الكيس من دان نفسه». Хьекъал долуш волу стаг мила ву? Иза шен дегӀан хьесап деш волу стаг ву. يعني من حاسب نفسه боху ду. «وعمل لما بعد الموت». Веллачул тӀаьхьа цунна кечам беш Ӏамал еш верг ву, валаран кечам беш. И валаран шен тӀехӀоттур долчу хӀуманна ойла а еш, Ӏамал еш верг ву-кх. «والعاجز», гӀорасиз верг мила ву? «من أتبع نفسه هواها». Шен дегӀан безаман шен са тӀаьхьадаьккхинарг ву-кх. «وتمنى على الله الأماني». ТӀаккха АллахӀ Далла тӀе сатийсарш хилларг ву-кх. То есть сатийсарш ду цунна, дикачу Ӏамале кхача а лаьа цунна, Фирдавс ялсамане ваха а лаьа цунна, сатийсарш ду цунна. Но еш цхьа а Ӏамал яц цунна. Иза гӀорасиз ву. Иза неспособный стаг ву. Цундела каййис, хьекъал долуш, ладаме волу стаг а, иза массо а хенахь цхьа а атто ца болийта цо, цхьа а хӀума а ца деш, шена Дала елла йолу шанс, атто дӀа ца бухийта цо, цхьа пайда ца беш. Дика Ӏамал йо цо, шен валаран ойла йо цо. Массо а шена карийна йолуш йолу шанс, пайда, атто, иза дика Ӏамал яргахь дӀахьажабо цо. ГӀорасиз волу стаг а иза мелхо а, шена оццул и пайдехь йолу хенаш а, еза хенаш а, еза меттехь а, ша нисвелча мокъа хан шен хилча, могушалла шен хилча, Ӏамал-Ӏибадат ца йо цо. ГӀорасиз ву иза. Шен дегӀе жоп ца доьху цо. Тахана хӀун дира техьа ас диканах? Вониг хӀун дина техьа олий ас? عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». حديث حسن رواه الترمذي وغيره. ХӀара хьадис дийцина Тирмизис. Иштта кхечо хьадис хьасан ду боху. Бусулба стеган ислам дин дика хиларх ду хьуна боху, шен бала боцург Ӏаддитар. Хьайн гӀуллакх доцчу хьо ца гӀертар. Цхьаболу нах хуьлу-кх. Шен ойла ца еш, шеца бала болу ца хуьлу цунна, гондахь мел долу хӀуманца бала хуьлу цунна. Шена эхартахь пайда бахьар долчу хӀуманна бала ца хуьлу цунна, сагатдеш ца хуьлу и. Гондахь мел долу хӀуманна сагатдеш хуьлу иза. Лулахочохь хӀун лела а цунна хаа лаьа. Шина накъостана юкъахь доьжнарг хӀун ду, цунна хаа лаьа. Нехан даьхни мел ду, цунна хаа лаьа. Баттахь мел тӀедогӀу, цунна хаа лаьа. И бала мел доцуш долу хӀума хуьлу-кх нехан. И ахь Ӏаддитар, иза хьо динехь дика хилар гойтуш ду иза. Хьан динна, хьо динах тасавалар, и хьан дика хилар гойту цо. عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، пайхамара аьлла: لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته. Стаге ца хотту шен зудчунна хӀунда тоьхна аьлла. Абу Давуда, кхечо дийцинера хьадис. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха зӀенгахь гӀийлалла ю аьлла хьадис. ХӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду? Стаге ца хотту зудчуьнга тоьхча хӀунда тоьхна аьлла. ХӀунда аьлча цо тохар бахьана, шеца иза дӀа ца йижарна хила бахьана ду. ТӀаккха нахе дуьйцийла ма дац, ша хӀунда тоьхна цунна. Я кхин хир ду, я кхин хир ду. Цундела иштта долу ца хотту. Лукъманул Хьакиме хаьттина хиллера: «ما بلغ بك ما نرى؟» ХӀинца оцу дарже хьо кхачар бахьана хӀун ду техьа аьлча, цо элира: «صدق الحديث», бакълер ду-кх, «وأداء الأمانة», аманат кхочушдар ду, «وترك ما لا يعنيني», сайн бала боцург Ӏаддитар ду аьлла. Цундела иза чӀогӀа коьрта ду, стаг шена сагатдар, шен дегӀе хьесап доьхуш хилар иза. ТӀаккха кхин хьуна дуьненахь, эхартахь цхьа пайда бахьар доцуш долу хӀуманах хьо гена валар. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.